Boys, falle nag yw e ddim byd ond arwydd o oedran. Ond mae dyn yn teimlo weithiau fod popeth yn y byd o'i gwmpas e yn mynd yn fwy cymleth nag y biodd e. Pam wy'n gweud hyn? Wel, ar y carco sydd gyda ni ar hyn o bryd, ar ei flan e, ar y windscreen, mae yna 3 camera. 3 camera, credwch fi. Mae un yn rhyw fath o dashcam, yn recordio beth sydd yn digwydd o flan y car, mewn difri. Mae un arall wedyn, mae hwnnw eitha clyfar, mae e'n rhyw gamera sydd yn medru darllen arwyddion ffyrdd, yr arwyddion hynny sydd yn dynodi cyflymder. Felly os ych chi'n pasio rhyw arwydd yn dweud 30, mae'r camera bach yn ei weld e. A mae'n dod lan ar y dashboard, mae 30 yw y wel, handi, drybeilig, weda i drio osgoi yr araif y laif o'r y teg. Mae eisiau cadw o fewn terfynau cyflymder. Ond mae yna gamera arall wedyn. A hwnnw sydd i'n hyffroi yn ystod yr wythnos ddiwetha yma. A gwaith y camera bach hwnnw, chi'n gweld, yw helpu'r, be maen nhw'n alw fedwch yn lane departure system. Be sy'n digwydd yw mae'r hen gamera'n edrych ymlaen o'r car, edrych yn syth ymlaen, ac os oeddi e'n gweld chi'n gwyro rhyw chydig bach yn ormod at y llinell ganol, neu bach ormod at y llinell a bwys y claw, mae e'n canu cloch. Bip, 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 dros y lle i gyd. A roed y dychryn mwyaf i chi'n aml iawn, ynddo fe? Be sy'n digwydd? Ond wedyn, falle mae dyna i bwrpas e, achos maen nhw'n alw fe'n driver alert system neu rhywbeth hefyd. Mae e'n gwneud chi'n alert. Bip, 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 dros y lle i gyd. Heb unrhyw fath o rybydd. Mae hwnna'n beth dwl, ynddo fe? Ond mae e'n gweithio i'ch deffro chi da chi. Ond mae i fod e yn... Does gen i'n problem i fod e yno. Belled, bod y switch bach na lawr a bwys ym mhenglini o'i wasgu yn ei droi e off. Achos weithiau hogiau bach. Chi'n bod, pan i chi ar fot, pan wi ar y dryffwrdd, pan wi ar yr A55 yn taro i ti a pen llun, oedd a'i'n gweld e'n beth handi iawn i chi'n bod. Mae'n cadw chi'n effro, a mae'n cadw llygad bach arna chi. Mae'n help bach ychwanegol, bendigedig. Ond mewn difri, pan i chi yn mynd o bwll glas i gorwen, chi'n bod, chi'n mynd fel hyn ond i chi. Chi'n bod, sim darn straight beth i bod yn lle gyd. Heblaw stretch bryn saith marchog o lle. Ond ar adigau felly os gwrs, mae'r hyn bip, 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 bob eiliad yn medru bod yn bach o dreial. A wedyn, switch off, Morris bach. Switch off. Felly, wi a'r hengar wedi dod yn ffrindiau gwarw, ac ni'n deall ein gilydd switch on, switch off. Popeth yn iawn. Rhyw wsnos yn ôl oedd hi, di Sadwrn diwetha i fod yn onest, o'n i ar yn ffordd lawr i Aberystwyth fi a wraig. O'n i'n mynd lawr yn y party bus. Oedd Elan Llun yn cael ei ffemblwydd, hapus i chi, oedd hi'n cael ei ffemblwydd, ac felly oedd na faner, ynddo fe de, a draws y set gefn a balwns, ynddo fe, ac anrhegion a chardiau, a chyfarchion, a chacen bach hyfryd a chanwyll ar ei thopi. Y party bus yn mynd lawr i Aberystwyth. Chymod, wedi clywed, maen nhw'n gweud amdana i, chi'n gweld, he brings the party, mae'n dod â'r party gydag ynddo fe de. Nawr te, fel ni oedd hi di Sadwrn diwetha, beth bynnag. A lawr yn i ti Aberystwyth, a fel wedi gweithio chi, ar y ffordd rhwng Pwll Glas a Corwen, mae'n drwyllog iawn, yn enwedig y darn cynta na, a wedyn, pan i chi'n heibo pandi'r capel ffwrdd na, mae fi'n cofio'n sydyn, y lane departure system, achos oedd e'n clochtar fel ein i ar, ynddo fe de? Neu ceilog sy'n clochtar, siwr o fod. Ie. Wel, ddewn ni nôl at hynny, drachen. Oedd e'n clochtar beth bynnag, a mae fi'n penderfynu gwasgu'r hyn fwtwm. A mlaen a fi... Wel, mae fe'n clochtar eto. A mae fi'n meddwl, Morris, ti'n mynd i gwasgu fe'n iawn, a'i wasgu fe, chi fod dalach bus arno fe am ryw 2 eiliad, chi'n gweld, nes bod y gole'n dod ymlaen ar y dashboard i ddynodi i fod e wedi droi ffwr. Fe dries i eto. Mlaen a ni, bip. Wel, mewn difri, unwaith... Oedd yr hen fwtwm, mae'r hen fwtwm wedi torri. Mae'r lane departure system, fi oedd y lane departure system ymlaen. Drwy pandi'r capel, fi oedd ymlaen drwy Gwyddelwern, fi oedd ymlaen wedyn ar y troiadau di-ddiwedd na, sy'n cydrwng Corwen a'r Bala,
Fi oedd ymlaen mewn difri rownd trwyadau lawr i gyfeiriadol gellu. Fi oedd ymlaen mewn difri ar y ffordd drwyllog yna cyd trwy'n Corus a Machynlleth a lawr. I chi'n gwybod os da chi syniad, os da chi unrhyw fath o syniad, faint o gorneli sy'n cyd trwy'n Pwllglas ac Aberystwyth. Mae rhaid chi ddyblu hynny achos oedd yr un faint yn union o gorneli ar y ffordd o Aberystwyth i Bwllglas ar y ffordd adre. Very sad, trist iawn. Wel, doedd na ddim byd i wneud mewn difri. Dwi'n fath o beth fedrwch chi drwsio na di. Wedi cael y syniad i chi bod bydden ni'n rhoi rhyw sticker bach ar y windscreen dros y camera fel bod dim yn gweld lle mae'r car a bys ddim ots dige. Ond wy ofn wedyn bys hynny'n drysu'r system a bys ni yn beri iawn o dorri rhywbeth arall yn dyfydu. Pethau ma'n sensitif iawn. Ac felly'r unig beth oedd ar ôl i wneud oedd trio bihafio yn dyfydu. A di honno mae'r rhaid i fi ddweud ddim yn gelfyddyd sydd yn dod yn hawdd nac yn naturiol i fachan fel fi. Mae bihafio yn... Wel, mae bihafio gallu bod yn boring iawn yn dweud. Yn dweud Wy'n neud i fi hun i swno'n beryclach nag ydw i, wy ddreifar bach golew, o dda wedi cael lot o bractis erbyn hyn, ond mae'r len departio'r system yn sensitif. Ac yn aml, mae e'n clwchtar heb unrhyw fath o achos, a wy'n cael fy hun ar brydiau felly, yn dechrau dydled y clwch. Yn dechrau dydled... Be nes i o'i le? O'n i'n lle? Beth ddigwyddodd? Fel tasau'r hen beiriant yn ynghlywed i. Dyw e ddim callach, a mae e'n neud union rhyw fath tro wedyn. Doedd dim byd i wneud, ond trio cydymffurfio, trial cydweddi, a trio bihafio. Ac erbyn i fi gyrraedd nôl i Bwllglas yn noson honno, wel, o'n i wedi dod yn golew, chi'n gwybod. O'n i'n gwybod beth oedd yn ei upseto fe. Ac o'n i'n osgoi y pethau hynny, ac felly o'n i'n cael cyfnodau bach eitha da o ddistawrwydd yn y car cyn bod yr bip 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 yn dod nôl unwaith eto i'n atgoffau y mod i wedi crwydro. Gyfeillion wedi crwydro o'r llwybr cul. Na chi beth mawr, ynddo fe? Na chi beth mawr, pan mae'r car yn gweithio chi, bod chi wedi crwydro o'r llwybr cul. Serious. Ond wy'n derbyn fod na bwrpas a defnydd i dechnoleg fel na mewn cerbyd. A wy'n siŵr bod wedi achub sawl un dros y blynyddoedd, ond mae... Os yw ymlaen trwy'r amser, bachan mae'n gallu bod yn blagis. A hwnna yw'r ffin yn dyfydu. Mae rhywbeth sydd wedi i fwriadu i fod yn dda yn medru troi yn nychdod. Mae rhywbeth sydd wedi fwriadu i'ch atgoffa chi o rhywbeth, i'ch cadw chi o fewn terfynau, i helpu chi i ddilyn y llwybr iawn os mynwch chi. O'i fod e'n swnian trwy'r amser, wel, mae jyst yn drysu'ch pen chi ddri. Mae na ffin does. Mae na ffin pan mae rhywbeth defnyddiol a da ar hinweddol yn medru troi wedyn yn feistr gormesol diflas sy'n swnian yn ddidrigaredd ac yn ddiddiwedd. A chymod, sim dawt y fi bod eisiau i grefydd yn gyffredinol, bod eisiau i yr eglwys, eisiau'r capeli, eisiau Cristnogion. Ddysgu'r wers fach yna, siwr o fod. Yn byd o'i le ar helpu pobl, chwal. Sy'n byd o'i le ar rhoi arweiniad, cynnil ar adegau. Sy'n byd o'i le ar gyfeirio bywydau pobl mewn ffordd sydd yn lles iddyn nhw ac yn lles i bawb o'i hamgylch nhw. A ni'n gret. Ond yn rhy aml o lawer yn enw crefydd, mae'r help tynner yna wedi troi yn swnian didrigaredd, lle rydyn ni yn bychanu pobl, lle rydyn ni'n trio gwneud i bobl i dimlo'n euog, lle rydyn ni ar eu cefnau nhw ddydd a nos, does na'm byd maen nhw'n neud sydd yn ddigon da. Chymod? Maen nhw'n methu ym mhob ystyr. Does na'm byd da i ddweud amdanyn nhw. A pan ni wedi cyrraedd mynna, i ni jyst yn ei drwg i'n achos yn hunain wedyn, i ni jyst yn dwy'n anfri
ar enw Duw mewn gwirionedd. I rai pobl, wrth gwrs, dydy crefydd a Christnogaeth yn ddim bwyd mwy na chasgliad o reolau i'w cadw. Fath ar hen pharisied gynt yng nghyfnod y Beibl. O'n nhw'n meddwl, os gadw nhw'r miloedd ar filoedd o reolau gwahanol am bob math o bethau hollol idiotic, y bydden nhw'n cael mynd i'r nefoedd. Ond mae Iesu Grist yn gweithio nhw drosodd y throboes bach i chi ddim wedi deallu. Hynny yw, yr unig reol sydd o bwys yw bod ni'n caru ein gilydd a bod ni'n gweithredu yn ein perthynas gyda'n gilydd, bod ni'n gweithredu mewn cariad. Dyna'r llinyn mesur i bopeth arall. Angofiwch y gweddill. Dyna'r llinyn mesur. Mae rhaid i fi weid, wy'n dyfaru fod y switch bach na ar y car sy'n switcho'r lane departure system off. Wy'n dyfaru bod wedi torri a mae rhaid i ffixo fe yn fuan yn trach na'n hwyr. Wy'n dyfaru weithiau, os gwrs na fysa na rhyw mute button ar ambell i gristion ac ar ambell i grefyddwr. Pan mae wrthi yn ei dweud i am ffeiliddau bobl eraill, byddech chi'n lle gwasgu i'w fwtw ymchwil, neu rhoi dwist bach i'w glisten neu rhywbeth, a bysa fe'n miwto fe, bysa fe'n gorfod cael geg. Wel, meddyliwch. Sym ots pa mor bell y mae technoleg wedi teithio. Di ni ddim cweit wedi cyrraedd fyna to. Mwyaf di'r piti. Oed gyfeillion, diolch yn fawr i chi am wrando cyhyd, i chi'n garedig ofnadw, mae rhaid i fi weid. I chi yn garedig, os oes rhywun yn swnian bob wsos yna chi drwy Facebook ar YouTube, wel fi di hwnnw, meddyliwch i fi am hynny. Ond diolch yn fawr i chi, unwaith eto am eich cwmni, a gwnewch da chi y gorau oll o fywyd ac y medrwch chi heddiw ar wsnos yma. Ta-ra.